Jangan lupa di like, subscribe. Oke, jadi kali ini aku bakalan buat video haul squishy tag. Oke, lanjut aja. Yang pertama, aku punya sekotak gini ya, sebox maksudnya ya. Tapi kita nggak akan bahas sebanyak ini, jadinya kita akan bahas satu-satu dulu. Aku buka dulu ya. Jadi yang pertama aku punya ini dia. Itu kucing. Itu lucu banget, dia nggak terlalu soft ya. Bagi yang mau dia, komen di bawah ya. Dia belakangnya wanginya wangi-wangi susu gitu ya. Oke, lanjut yang kedua. Aku punya ini dia. Ini tuh emoji. Bagi yang mau komen di bawah, semakin banyak komen dan semakin banyak yang like atau subscribe, kalian akan mendapatkan ini. Oke, lanjut. Yang ketiga, aku punya ini dia. Itu jagung. Gak begitu soft sih. Next, yang keempat, aku punya ini kacang, tapi aku gak akan buka, ini tuh susah. Next, yang kelima aku punya ini dia. Next, yang keenam aku punya ini dia. Itu es krim. Next, yang ketujuh aku punya ini dia. Wangi banget. Next, yang ke-8 aku punya ini dia. Hello Kitty, tapi ini matanya udah hilang ya. Dia lumayan soft sih. Next, yang ke-9 aku punya Panda Ban. Next, yang ke-10, ini yang terakhir ya guys. Aku punya ini. Ya aku nggak tahu apa, pokoknya ya ini bagus banget, bisa dibawa kemana-mana gitu. Oke, terima kasih yang udah nonton video aku. Oke, dadah.